يا طالي عين عيني للجبل يا مول الموقدين النار بين لليامن يامن عيني للهنا يا روح ما بدي منكي لكم خلعة ولا لا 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 بدي زنار بين لليامن يامن عيني للهنا يا روح So I can see if I need to add more things. With two fingers, we do also other circles. En la paz sufro la injusticia. En la guerra sufro la injusticia. Llevo toda una época sufriendo, pero soy una fuente de paciencia y ni temo a matanzas ni temo a tumbas, porque estoy en la certidumbre de la verdad. Y mi certidumbre tiene 100 siglos. En vano corre la sangre en nuestras venas, si tenemos que derramarla de forma gratuita. En vano nacen nuestros hijos, si los entregamos a la boca del dragón. En vano adornaremos esta tierra, si luego la arrojamos a las llamas. Soy Said Alami, en origen soy periodista. Mi primer poema lo publiqué a los 15 años en la prensa árabe en Kuwait. Sigo escribiendo poesía, tengo varios poemarios publicados. Nosotros los periodistas somos seres de comunicación, queremos comunicar cosas. Entonces el poema mismo es igual, es comunicar al público tanto un estado de acontecimientos que está desarrollándose en Palestina, que está aconteciendo en Palestina, como comunicarle el sentimiento del pueblo palestino, el sufrimiento del pueblo palestino. Yo me llamo Miriam Sob, bueno, pero mi padre es Mariam o Mariuma. Soy la hija mayor del profesor y poeta palestino Mahmoud Sob. Mi padre fue una persona que durante toda su vida luchó intelectualmente de forma muy activa por la causa palestina. Entonces, cuando él fallece el 21 de febrero de hace 2 años, yo me comprometí conmigo misma a seguir manteniendo viva su memoria, recitando sus poemas allá donde me lo pidieran. Es mi forma de transmitir a los demás el inmenso amor que mi padre sentía hacia su patria, hacia la patria perdida. And now it's ready for us to print. My name is Mu'tasim Siam. I am a Palestinian artist, born and raised in Jerusalem. And I do mostly video making, sound and installation. Everything starts with the words, by writing them down, and they become visuals later on. It starts with, like I said, with words, and then it becomes sketches, and it becomes final product on a paper. And the process is therapeutic for me, so I do not mind any technique as long as it works for me. But coming here, and after like 3 weeks of staying, I saw the most famous painting for Picasso, Guernica. So I was inspired by the symbolism of it, by the simplicity of understanding everything. So I think most of my artwork is actually related to that, being Palestinian, living under the occupation of Israel in multiple ways. Rawan, te voy a li-li-li hablar de li-li-li. My name is Rawan. I'm a Palestinian singer and songwriter. I'm interested in reviving the folklore, the Arabic folklore, in a contemporary form, adding my character, my personal experiences. Yo soy El Suri, soy cantautor de Bolivia
y llevo 5 años viviendo aquí en Madrid y conocí a Rawan hace más de un año y la canción social, la canción con cierta temática reivindicativa pues es muy importante para nosotros y para nuestros pueblos, así que ha sido muy fácil congeniar. I was born and raised in the city of Jenin in the West Bank, a city that lives under a military occupation. I believe of the role of the folklore not only as a documentation of the life aspects of a nation or a culture, it also documents the history, the revolutions, the struggle of each nation. So I believe of the message of the folklore as a guardian of the history. I think that any Palestinian, before they are artists, they are Palestinian, which means they are political. We can't deny the fact that even if you live in the West Bank or among Israelis, you are both in a place under the occupation. La poesía del pueblo palestino es toda resistencia. Nos roban nuestra memoria, nos roban nuestra cultura, no solamente nuestra tierra, que ha sido el robo a mano armada más grande de la historia de la humanidad. Y tú me quieres dejar, yo no quiero sufrir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir. Contigo me voy, mi santa, aunque me cueste morir.